Nĩ na ũkethya syaũngama saa 3, saa sya kũkwata syũki ya maũvoo, kũmanyĩthw'a ũw'o wa w'o maũvoo kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ yitũ ya Kenya, kwĩsĩla kĩsesenĩ namba 1 kwa mbaĩ ya Mũkamba na kwa mbaĩ ingĩ kĩsese kya Kamba TV, kĩla nĩkyo wĩkwatyo wa Mũkamba masaa mavũthũ ĩtina wa ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Nyamira, John Nyagarama, kũtiwa nĩ thayũ wake masaanĩ kana kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ, ĩla ĩendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Nairobi Hospital vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Livoti ĩweta kana John Nyagarama atiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kwĩthĩwa anakwatiwe na kũwaa ũwau wĩ mũisyo wa corona, ndeto ila iminie kwĩthĩwa syaĩkĩĩthw'a nĩ andũ ma mũsyĩ vala ĩndĩ tĩendee na kwĩthĩwa timeta, o ũndũ ũmwe na kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa John Nyagarama vala ĩndĩ. Asu no maũvoo amwe tĩkũmbanĩsye nthĩnĩ wa syũki ya maũvoo, lakini kwa oyu ndiũkethya na ndiũthokya tĩtambany'e tĩ mwamba ngũningĩlĩlye maũvoo ala tĩthĩwe takũmbanĩsya kwa nzĩa ya ũliku ũw'o wa w'o. Masyĩtwa makwa nĩ Veronica Nzue wa Mũtũa. Tĩambĩĩa syũki ya maũvoo, livoti yĩweta kana ĩseso ya kwĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwa spika wa mbunge ya kaunti ya Ilovi Benson Mutura, tawe ũkũkwatĩĩa yanya ngavana wa kaunti ĩno nĩyakũĩw'e nginya mũthenya ũla ũtanamba kũwetwa. Ũũ nĩ ĩtina wa mũsili wa makoani ũla eaĩlĩte kũtwaĩĩsya ĩseso yĩu kũvika e mũselee, na ndeto ila syaumbũlwa nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩla yĩũngamĩe ĩseso yĩĩ, Justus Kang'ethe. Irene Nyamai nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo, na nĩwe ũkwĩthĩwa aitũvingũĩa syũki ya maũvoo.